daaih ih muonz yie mbuo aengx zoux nyunc lai. Zoux lai zungv zeiz, zoux ndie zungv zeiz, yie mbuo zoux nongc jiex orv wuonh ndie-torng. Muoz-doic mangc yie mbuo video oc. Yie mbuo dangh buov douz naaiv. Yie mbuo se nongc nzox hnangv. Mbuo ndie-torng se zuqc nongc nzox se daaih, douz se daaih yuonh. Ih zanc wuonh duqv ndie-torng cuotv mueiz. Naaiv hitv se yie mbuo ndau wuov zinh dorng buov douz, buov douz daaih wuonh ndie loh, mienh muoz. Ih muonz naaiv yie ziux norm video bun taux mbuo yietc zungv mienh nzoih mienh muoz mangc taux yie mbuo zoux dongh nyungc ndie, ndie-torng. Mbuo heuc zoux ndie-torng se dongh naaiv nyungc ndie lorqc. Ndie-torng se ndie se ndie. Mbuo zorqv ndie zorpc zengv ndau wuov, gorngv taux orv se mbuo youc nongc wuov mbungv lorz haaix, dungz nyiuv lorz haaix. Gorngv zuqc naaiv nongc dungz orv yaac duqv, aengx caux zengv ndau wuov mbuo nongc cie orv yaac duqv. Ih hnoi norm video naaiv yie ziux taux bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mangc taux yie mbuo zoux norm video gorngv taux wuov jai orv torng ndie nyei video bun mbuo mienh muoz mangc. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih camv nyungc ndie nyei oc. Ih muonz yie mbuo nyei ndie-torng se maaih ziex nyungc ndie zorpc zengv muoz-doic aac. Mv deix se heuc gauv li sơn. Ninh maaih zengv ndoih lorz haaix wuov. Naaiv yie daaih ziux bun mbuo muoz-doic mbuo mangc zien deix. Ninh nyei ndoih nor mbuo mv nongc, mbuo liouh zengv bun ninh cuotv. Zungv se heuc baeqc mbuonv ndoih. Diuh se naaiv ninh cuotv zengv biangh nyei naaiv. Baeqc mbuonv ndoih. Deix se maaih i nyungc. Deix se ndie-zou caux daqc nziaamv. Naaiv se maaih i nyungc ndie naaiv. Diuh se heuc cie orv miev. Yietc zungv maaih buo-ziex nyungc mv deix aqv. Zungv maaih bei nyungc ndie. Mbuo aengx caa i ziex nyungc nor, gorngv mbuo maiv gaengh lorz duqv nor, mbuo nongc zengv deix ndaangc deix zungv mbiev haic aqv. Duqv yietc bun. Nzaaux daaih orqc. Hitv se mbuo an zengv ndiouh, nzaaux jangx ndie, nzaaux nzengc se mbuo an zengv wuonh aqv. Mbuo zuqc wuonh ndie ndaangc. Dangh mbuo nongc liuz wuom mbuo wuonh jai hnangv. Duqv hitv se an zengv naaiv se yie mbuo mingh zorqv jai loh. Naaiv jai se yie mbuo ganh uix daaih nyei jai. Kungx faaux lamc faaux giemh lorz nyanc nyei jai hnangv, ninh la'sic yaauc la'sic kuv. Lorz gaeng nyanc hnangv, ninh maaih wuov protein la'sic camv. Ndie ndiev. Khỏi maaih yietc guanh mv gaengh nzuonx oc. Naaiv ih muonz yie mbuo dorh nor daaih zoux ndie loh. Yie kaaix nor nzueic gorx orqc. Zuov dangh maah. Dorh nor daaih zoux ndie loh. Nyaah nzuonx aac. Mv gaengh buatc mienh nongc naaic nzioux mv laaix mbaah. Ganh zeiz zuqc se wuov mbuo nongc yienv fai nongc nzormc, nongc nyei nzormc ndoqv, mbuo nzioux se nor se cingx daaih yaauc. Aengx gorngv taux mbuo nongc wuov deix la'bieiv-nzioux, la'bieiv wuov deix nzioux nor se ninh se maiv yaauc. Duqv. Yie mbuo zinh dorng wuonh ndie naaiv, muoz-doic. Nongc nor ceng wuonh, daaih yie mbuo wuonh ndie cuotv mueiz nor, yie mbuo zorqv ndie zaah cuotv mingh, yie mbuo se aengx an nor bieqc mingh wuonh. Muoz-doic dangh mangc oc, laengz zingh. Duqv ni se yie mbuo ndau wuov hngaqv zengx loz. Se yie mbuo se hnangv daaih dangh yie mbuo zouv torng lorh deix zungv ga'lamh duqv aqv. Deix se mbuo nyei jai nqanx buix daaih. Se yie mbuo zorqv wuov oc, muoz-doic aac. Mbuo zoux naaiv ndau wuov liuz torng se mbuo hngaqv faix deix. Mbuo mangc gaax naaiv ndie cuotv mueiz fai mv gaengh oc. Zungv duqv wuonh duqv yietc dimv dongh ndie nyungc aqv. Mangc daaih naaiv cuotv mueiz haic ov, zieqv zieqv deix. Hnangv gorx nzauc sin ndie oc. O, duqv aqv, duqv aqv, duqv nzengc aqv. Mangc daaih se cuotv mueiz nzengc aqv. Naaiv maaih camv nyungc ndie nyei, ndie nyungc camv nyei. Guanh ziangh hoc mv gaengh gaux, lorz duqv deix zungv caux bieqc naaiv. Yaac maaih gauh li sen, maaih ndie zoux da'nziaamv, maaih wuov, maaih camv nyungc nyei. Ih dangh jangx wuov zuqc mbuo cuotv daaih. Mbuo dinc wuov daaih. Gorngv maiv oc. Hnangv se mbuo se dingc hmei wuom. An zengv hmei oc. Zoux hlaax zengv. Mbuo nyei mienh jai nor ninh mv maaih hmei. Nqox lorqc. Hnangv se yie mbuo zorqv naaiv qiex orv daaih an zengv aengx wuonx, wuonx taux haaix zanc zuoqc se duqv aqv. Naaiv qiex orv naaiv, duqv orv kuv gorngv aqv. An zengv sung nzunc. Dangh se zorqv nzaauv an zengv se duqv loh mienh muoz. An zengv wuonh maah. Liemh nzoih yietc zungv daaih mangc oc. Aengx cingx taux mbuo mienh muoz daaih caux mbuo nyanc loh. Yiem go haic orqc guonv naaic. Zoux zaah zengv. Mbuo aengx nzaaux diqv dien ndie daaih zorpc zengv, deix sai daaih mbuo ziangh zuqc nyanc aqv. Mv deix qiex orv miev se qangv lunx, lunx wuov deix wuov, lunx wuov deix caux zengv deix สัมพันธ์ siqv oc, naaiv mienh muoz-doic naaiv. สัมพันธ์ siqv. Naaiv se ninh normh minc, naaiv se normh ndiev. Normh ndiev siqv nyei mbuo naaiv orqc. Yietc zungv deix ndie gorm caux zengv ninh mbiev nziaamv nyei ndie naaiv. Heuc duqv se ndie-mbiev. Naaiv se kuv. Mbuo ganh ninh wuov ga'naaiv lunx nyei daaih mbuo dangh mbuo zorpc zengv, zorpc zengv ndau wuov caeng orv wuov. Duqv mangc gaax duqv faan gaengh. Nduov kuv torngv kuv nqaai nzengc mi'aqv. Mangc daaih duqv beu. Naaiv siqv, siqv teix naaiv mangc gaax zorqv ndunh orv daaih mangc gaax nzuonx niaa. Orv mv siqv lorqc. O, zungv siqv oc. Daaih gaax naaiv. Naaiv, o, duqv. Duqv cuotv naaiv. Duqv se ndamv deix aqv. Ndamv deix. Cuotv daaih mangc gaax. Kuv nyei. O, naaiv se kuv haic mienh muoz. Cingv taux mienh muoz yiem go yiem fatv yietc zungv daaih caux mbuo nyanc oc. Nyanc ndie-torng loh, jiex orv torng loh, naaiv kaax kuv haic oc. Aengx hnangv deix hnangv, yie mbuo zungv zoux duqv mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc yie mbuo naaiv video, yie mbuo zoux dongh naaiv deix ndie-torng, jiex orv torng naaiv, hnangv nor deix zoux naaiv, ninh naaiv se kuv oc. Dangh mienh muoz buatc yie mbuo nyei yaauc nyei nor, siev zengv zanc nor like bun mbuo, aengx caux zengv subscribe caux zengv share norm video bun caux mienh muoz mangc oc. Laengz zingh camv, bye bye.